Omwancho murigereria yebuna botambe nande gona okonyori boire ngekoro kwa Ndizi TV obwansu bwomogusi ase tokogokia gukomanyia na gosemia boigo omoroberi rasembeo chise chiga igokoro kwanga obolema ase obogima omoroberi neganga nekirenga gyokomureka onsipi alia arengete gosatungetie abantu baito abali no bolema na imeye studio litukurerera gombwate Maranga Osangara omurikyo munene Onyamira Society for Persons with Disabilities omundu nondikerete gari nande kananya koliga linga nande mwa chake linde bosongaria no choli kwanere lero tole koligereria igoro yobolema obokoretwa gosobolema turatebo ko created ase gesongo bolema butale ngororo ase nginchiye kegosekeria gosaba bwe yamo goseyende kwanyorongo bolema bwanyerere ko babogocha aidha ase nginchiye chisegi gosebia chali byanka emibaseke nemeke yanka buna yabono amunyorete omwana bebisagini okonyoranga mebianda ke ase nginchiye bosalia bole kenyoroga alia nandumate Maranga okonyoranga kenyoro gito maria abantu bande baranyara ko karamangane kabiraya ntoba mahete mata abantu mbara okoligereriga kwaruranga omuntu no njira gosiba amache riswali ndiro matu mara gosiba amache enjere okakubwate glass nabo gotebanga omuntu oyo okoranga glass iketoise gokenga na igo kebekire omubuko enjere akibwata no gokemba gochimonwa lakini twetebinga mwate bana ntori gweitera omugendo gereke besana gosia Maranga ntori gweitera orbekero bagoita mbego nyana karabali ngendo kieke ngoita bale ni ita yenda toligereria ndatoche sense meyeri chiko mbra no manyi bweli chiko gwateba ntubwate li chiko ya bale maru likoro kwa lile Canada the Disability Act number 14 of 203 anya tindeba number 14 of 203 li chike ya beiro bone miaka emerongevere ligo chikokora ngongo kuminga kiko nyarekana li chike lirororo lakini njira tiyo likweresa igoro yo gutanga obolema gosenjera ne likweresa igoro gutanga obolema omuraria ndatebenga nachieka gotebanga ekero kurigira samachika ya arakabere amona yanda yaroro ntobwate international charter toiche Persons with Disabilities Act number 14 of 2003 ya Kenya bono the act tumanya kurigira ne katipe nyene as chapter 4 eyebwate all bill of rights no iga no hotobwenete konyora buna bona Persons with Disabilities Act mono yakore constitution deri ko provide kirigento igekuru skeleton chiakti chiamanya gocha kokunyi yanye chianya meki yabe ngima ikatiba yabe ngima katiba yoko ma dete ko ba teringima igere nyama itabwatie mauga itabwatie nyama erenya itabwatie nyama no chinyama na majika yanda gocha bwate ne ke ukona guseni igoro buna bona igoro yo barema onya buna bona uto ukona igoro yo barema buna sa article 54 to 56 yabo bono iakti ikoyikerania chiati ko echu Persons with Disabilities Act lakini bona garo kurigirira ichosi asenali chibwata mapungufu na komaete omuraria tichike togoteba negento kemenyete tichiko is a living document meaning buna tokunya gosuka tichike kunya gokoraki eri kunya gochenjia kobwata ne usati buna gokoraki nego chenjia buna bono ekero lichigeria rose tuko miaka 20 yaire eliria Persons with Disabilities Act actually katipe konyatra gokoraki yalengo katipe ya lenga de katipe elienko ne ntomanyete mapungufu alenga se katipe elienko eyaga toja gotwaleje eyenya elia kabere emiaka 20 mwata se society ne menge sana ebintu bya change yes meaning ali chigeria ligereti emiaka elia seria rosere tugu uchimaega ikagarika manyakorosu bono lichiko gusabu gocha motwe igonga tole bono iga tomenyete tuoti igonga kolengana ne Disability Act igonga tomenyete tuoti kiagera liiri watse minji alenga lere simiero abake yanengo tumia that is it ngaki eliko nyantura nyara abantu bakurusi bantu maiso yarengera mbandi bunere bono yabeirega twabwata abantu bakubutura maguru osikurigeringa kieria kanyarantura atwara nonye ne chipigipigi chikoleta disability ne amone ebintu bindi gotina tanga ne chipigipigi choka chikoleta amone ebintu bindi lakini ne fact ne ringa contribute mono kubwatka ne ngencho obumanyi bwo bogendi obutakora tiki utayo so nara gotebanga bona eminute tuira ne reri chikoliria tulikorera some amendments egere efiti the current situation the needs chi society yaboniga moralia kende gionsi kitabeti gonya kurigirira no embu aria dichi konro konya robe getenga muntu tabase gocha mwana onde te gosino ne bwa stari goso amuchio goitani sambi
lakini omaete konyorora omwana eito gokora gose ni maiga ndisi TV okorwa gose sasa baya butuku na ro kumubekera omotebi ngata wikoririgereri origereri chinidi gekora na gora nyagora kwa kuribeka kanyara mwana uyo tarakoraki ebana baraki na abandi bakora chigas baje gocha butuku so ni active persons with disabilities igotogo sabanga erigereriwe afresh nata wasie every field egere enyore emiti the needs society boniga egere rigeria abantu bakorusha abantu amaiso rigeria abantu bali bakobutura abantu amaguru rigeria abantu balia bakobutura abantu amato umuntu bali bakora chi achari chitatakiri okorekana hadisi arafu tumenye kuri na sikatipa ikatipa na rote tigiri maega yakore katipa akarokora ya rekorosigwa ahasi chapter 4 ige gukwana tu a commission tu about inga chapter 4 mwede kwa the Bill of Rights the Bill of Rights chiria chose be any right ye human being aire ase ekatipa ye na ro mara mwa kwa taki aire abwate ye ose no monto yes ge kugara in the first place omara mafu no monto patinko genda ya njabwene tegende father etuare some biasness etuare obuko ndo kwegerera geti kule special in a way lakini kule positive kwa tebanga indites specifically omara mafu yakora theki abugate in regards to ebintu bit of course ne mention die bintu bike na employment and all that ne education na bintu bike lakini ya bwana takwenda deeper ero specifics padre na tebanga ebinge byabo abikurwase ase chi act so igoto gusabanga egento turakore kia bwango bono no kurigirira ichiko erire persons with disabilities act to review gakore a process yogo cheche ekatipa igere nkongo na ndeka tipate gukira nikire gento tiga turigirira dia abarema wonka gertenga bali muturigirira bali mu usikaine ne na machiko mono National Council for Persons with Disabilities buna to kwana iga temango muiraniri chikerio parliament egere ba amended dibugate amaitaji y'abarema asege keke tomenyete but bono maranga me I think umuntu naroraire kiagera luckily enough ncho mwanyene no nche no morema ruo mwancho murigereria ngagete myaka nere bantu baratera ondi ngari chiko nkurira mnge actieria gitoriko ya mendi kuriri myaka 3 yange 5 igasita omorere onda tebenga dia rata mirego takako amended lakini onyoranga mwato momoraria liji ko change gwa gusikorosigwa kuikari tu arege ndo tokorukanga okuga omoyo bali bakorero sigo ikogwanja gutoko ndo tokorukanga would we ya they say in some chief stakeholders I'm telling you moralia ndi konyara guchenjika gekogara ekero ligo change gwa mbaro mwa teri korora bakora ligo hinya na nda bande mbale unabona abantu banda bange igokonyoranga igo bagudina disability lakini kwanyoranga mbabu atie nkoreria ya bare mafu kwarero mumorari unabona lichikeri elikwenda kwenda assembly likoreki parliament na tokuruka parliament lienda likoreki lichange liwora kali counter assembly lakini national assembly because national assembly no ekwende function na machikati akoroserigo bono komenya konyoranga as national assembly yeime bali all the members bali okora unde yonyorete nga abale mabakoreki bali sika bali baka baroro kwa bali baka bachorire omurari gento geko bobokongu abantu mbaro montaro murema lakini ero monyene tema yithinga no murema bakoreki bali tinda danga bali lakini bali kwanya ngabona ekerara aliere tainyo litinga ingi kia mwire to tainyo litinga ro karokende yogo tenenera abale mafike sege ndo buna bona lichikeri likoreki dichenjugwe egere likonye amaitaji lichikeri ndi bwato abale mo bongerero lirinyane erere lya abale mafu na ndi bwato lirinyane abale ma tali abuoka abale maboro na sense ya chigas abale maboro na sense ya chisemi na kwa maendo moralinga buna bona mole mafu como embawa como beka ikike uwango gete koreganisho atikia sabantu bande wike omwembawe gose wika umusukie no kumusukie matali okumusukie ngomocho mwa chibesa ikotura mokonya iko komwamba wetire education gose otherwise gose como bekere biashara nyata kunyara kwande education como bekere biashara gose cherende ngabuni asabali baranyara okoraki kokurenda ko mega dichike ndibugati bintu kunebi omwancho murigereria oyo maranga sanga ngali chikoreria birema na nilio kalinyene kono wata elibwa to barema okay
Iye koro Ndizi TV owansu bomogusi umwancho murigeria ase to gosemia gokogokia na gokomanya boigo omorobelira sembeo okorokunga obolema ase obogimana me studio nde na maranga sangara asto kwera make amapunguvu gose ebitango osobokia okora ase lichiko ayakogera amangana ndakolekana umuntu arabeto monde shindani elisa makusudi and by the way nanyore to mugano ndenga kiende ngo musacho nde town ya Busongo ngobetiro mu Burundi amagasi ya maiso na ndigo mugano yo kolere gendo kieke wiru nyagitari ochiro herire go wadangane sa uri chiko litakole diki lichiko litai yo mwancho murigeria nyumutara chikwenderera lichiko nde twatiga isikelimo ndokoro kinge pino code pino code na asichi punishment chons chire asichi divination gose ase okweresa rwokira ligoso lire amo ne punishment yaye nyo kodoro monde gechara yes punishment yao ne bono komanya konyoranga asiri chikeri oli gukwana njere ngao ndiro kwana specifically nga ekero kwa causing disability na komaete divination ya disability ne ngao na causing bodily harm gose grievous bodily harm ne ngao grievous bodily harm can be defined in a different way as a penal code na kubwatikana na World Health Organization engenje go define disability gose engenje katiba go define disability na was binte bire biro kora biro so na keko rana nyoro to yo moy gorolo gote na bona se kesi ya okyo mwana yo sagini abanda abamboli kwanda kuko bajaji dinga gose ba kosi yo bare mafu kwale e ba kwanda ko ba okay most likely e bara jaji wo se gento keche na causing grievous bodily harm for grievous bodily harm is not disability. Yes. Kwa montara ye omogongo. You know what grievous bodily harm. But you see montoyo nelisa nkulia ye. Na montara akoromo bosio. That is it. So lende ekaro kuligereria na ne pino kodi anyana ne bwente go factor kwirende ya disability ko siyo bare mafu egerenera enyar wa dress. Ai umwancho murigereria rero no gosoma kuri gaoroche wikase getinara asiba maje kagara bono mangana chakire gocha makunjo mate class na so mate kia media mangana na igare go to grievous bodily harm kungane gesongo pino code jui nini ebintu kete mangana mange kurunga Ndizi TV omwansu omugusi tonyore gwetira social media pages chito Facebook page yito Ndizi TV News Digital na YouTube Ndizi TV News oto tweet @Ndizi TV News na boigo enamba yesimi erabuna botambe na ereyo eriguru gabo maranga sangara igachire gao ngegiria mangana makongu yeli chiko ono ngagetenga batira mzo kona kore murobiri yiga nanje namangote na koti ninte benga my lord umurali na bokora side of defense gose personal representation maranga abantu bali no bole mabuka abanyene gose bimbe to no bole murabona nyamira society okolengera likwane no kolengera liko abantu bande sikogaria kana kubanga umurobiri yiga bakulinga bono nyabangwa na abande bali korosia machiko bangire ko yarosia na kwa tenga kende nkeli ntutora akole bune birema egere amangana mna toba inyulie ke toba mashirika manene mna gusi society for persons with disabilities nyamira society for persons with disabilities Kenya Union of the Blind Kenya Society for the Blind ne binde nkintu tutabokira mna bangina bakora aboka bakura ngaki yetu yagera abantu lyanga arombarora onda tebe umuralia amashirika ntobwate awao yobore mafu akorwanira chiaki cha barema lakini mono okonyora mangabo gakurigiria egento kuruka welfare na welfare omwate ne tabautu kurua serigo yakona bokuri welfare mono ne yakarwa president obune kitokuruka social work kwarode lakini mono togocha rigo because imbari gania okay gusembara inkagitinga mbogwate capacity yo gonchura welfare ye ebe anchored in law yani ebe kwa sheshe meaning ngano ndo gwesi ugocha kurumaya gali sirikali ndio sirikocha kurumaya gosana mbande bonso baracha service kwanyara nere anchored in law kono konyoranga eba what is a need bunere chinse icho kwarore okay aliya makaro rob na bonto te base nyamira society for persons with disabilities eshite koba ne capacity etali gutwara ya resources keko garuma yato muralia kuchenjiri chiko tali ya moment ya mo in terms of finance it is a tedious ne process yebwate koira ekeka eliya kabere nkoirere nega ne tebinte binge gatia nega ne dichibesa nega ne diamo ne bintu bi ne chinsa ne bintu binde kwa mekanya no muralia amashirika itamange tali funded
kwarore igago struggle on their own kome kanya omuraria act kwa amend act can cost up to 0.5 million because we go draft onyeire eligererigwe oyera ase AG and all that because onyeire is with this a private bill onyeire aso omuntu onde bagwakiri bande na baro banyerigerere gutira baka gagara cyo gwika assembly omuraria igokonyana nga you have spent resources na kwame kanyanga organization siyenji kora tiki njibwati bono cyamanya kuri sortinga onye nduri konyana gwikeria ponti tunyare gokora ibinde to gokora kitokonyana bono welfare na gotebire omuraria amone ibinde bingi na kitwale gusabanga esirikali yaro nibwate jinjiri bino bona no council ngunya kuirorera for persons with disabilities na yaro lisirikali nene ase bibionse sekenda to monto ga national council ara tueresa nkyo mochando no tuna nensa amaranga sinje chinza what about at the county level a county nebwate county assembly timatinge county nebwato gwancherwa era rosie amachiko mna Nyamira county a county assembly ninyarego chaneli chiko lira waki se county yoda ngantwe county yeto ya Nyamira onye goko beto montege teriso onye goko nyanyo montege chara twabikiri chiko gali ko kotini omuraria lakini onaga nikora komanyanga na bekorosi lakini nebwate limits chiaye usinebwate oboy ase goikera na komanyete una bono disability teli at for of the functioning passe teli for of the all samurita tu ebune takoba a meaning as still ne function ya national government bearing in mind ngege de ko na prevention it is part and parcel ya security in one or the other go found as a security ne security aspect nero akerere igo security teli function ya county governments the same case applies na no bare mafo manyene as such lakini ko yorte ka service ya rogo ikaba koreki Wanyore. Bono act ye bara ise korosia na barugo bara ananga bono barugo ba which state turoje bantu na babo no bamenyeta se county yabo ananga bono barugo ba which state to the national government asokorosi ukwe kweli chikiria gara kwa si yaro so mati kurugurari it binds chi county chos but kuna wone kisambo nya mire ise korosia eyiye to kunyerokea sande municipal law municipal law teriko tambuka kigwange ikyo warare na ekere eyise korosi kwa ekoge uchi kogenda against act yebone gatubwate ya national na komate butambe kero chigu kinsana the national act igego correct igego prevail amboni igego mistiri tra korakas ye ya incapacity that act ye kwende ye county government that is the problem maranga nkoboliga usenta toligereriga turasa kubeka na amorende amashirika yo konyora turamange ya disability ya basai ayabangina kyangwa tebagali ngo mochando tubwate mono igore obwe bitoki onyangalishika na bali bwate mnabona Nyamira society go society go say Kenyan of the blind na yande mbata keteko kolegento konyora nga obolema bwabo bole mono ase ebitoki nkirende na ngontwa chamo amashirika yonsi pia kwa marginalized groups turabeka namo angonto ikereti ko ligete go se ekiagana okoranga bintu binde bikokolekana bire almost the same ndo the domestic violence wese ko nyoro mongi no twangirwe go so umisirwe no mugakoye gokorra bangina bakorireki baimukire wese ko omusai se gotigwe meremo kurwa sarenge okorra basai bakorireki bagukura chisteriti ga abalemaru twatoka to ntutwe ngirende nango tutabekanira ngabo ntutwe twero ke marginalized chigo ekerekero mochandoro sibwa balema ango bono twaboka twensiga tomenye Nairobi ga ali national assembly toko batinga yaya to chenjeri act within a given period no tolega toko lichio yo twalia matoke twarara twaboka twanze makale ndo kieke moto chenjeri omuraria opungufu era bonda anse ndatebenga itangene ngoteba nga eyo kwana it is about advocacy we advocate for me yo korosigwa kweli chikeri lakini ndatengo manyumurariga ebyo mbebi muna mashirika ndonse na roro chabwate upungufu wake ni wani rotiata ndote banga a challenge political ne goodwill yeye ne re baka nona sebyo mbebi me omuralia ndagota ira roiga amashirika ayanda itobwate abantu baro abange tari bonse abange baro asoko
okoragirira Okay. ntoibona ino morari meaning nonye karororo ebirengeri bia ira about personal benefit no motebi nga mogende gosendo gorabo Nairobi mogenda muchikora rorora egereri chikeri richenju egereri bakonye gochimutwe na bera nyareka netarara gochikurigeria suti yane ngende njikorare suti yane bunerega and all that na anya na inje turagenda bari osengo kora ku ranking konyo yes osengo kora ku ranking ndanya ga gwa kesabu akonyo nga kene kiyo batebanga mbuyati muginande ntagatengo tebye umuraringa amashirika aya amangabo igakurabo n'abantu batabegete bikoro tebya borema asenjerende nga imbaigweti eketogukwana ruyeto kwa nonyiko barenge baroro konyora umuntu mbuyari tabugate borema bonde amatenga buneka rumuntu akogotebya bunaigweto muberoye emutu ng'encho kumuhatie amatenga rogotebwe bagoteba nakigusingo ngereke gotebanga oborwaire ngesomo muri ndwali mubero omonto ngesome kegusikwa mboli kandi zityotatenga ndwali mubero omonto ngesomere minetina ayuyundo kunye oya kweresa tuigweti nana akora so kuiguna igwete nande ngerigere konga borombo amonyene amatecha na busaigo mini ngabone kero koreta omothari oyase guse mubayeno yase asetole ndo bare mavu igo konyoranga amashirika aya mange igakuragwa n'abantu batabwatyo bare mu nekero omuntu atabwatyo muri mekero komotya potyo bare ma igago kondoka igekora araria one anyoronyo no mushahara arafu iria kabere arorenga kia komenya guchimutumwa kyo accumulate the resources so rende ine ere shite nene bono igo na kyo twara gatebanga twari gutwara wancho ko mukwa maene ndubona ine una bono nje ndathebe chance for asege pinde ke kwa understand ndubwate as catholic ndubwate togotenga entuna ba kristo tori no wancho ko mukwa kwa maene na dawasi etubwata common ache common objective ndi tubata common objective ase amashirika ayons ena watengananga getonge yoga korateki gesinyete osukuriga ryo muraria twabere una lisirikari ya Nyamira society for persons with disabilities no nyorete nkogota ebinga tuachire Nyamira tuachire Nairobi koria inga kieko nyarikana egero kora mambo befe giararia insa iga mona ase Nyamira county nkogota ebiga ekero konyoranga onyentu tuachire nesenge njonga disingo ya Nyamira eriko baredi n'abantu barabara ukakora mbayi weto borurubu kwara bona ekero togotanga togende etugo kwagenda amo tuagenda buna tukikora tugwato gwacha kwama ene tugota common agenda a common objective yo gokonyo omurema ne tuko murari buna bono ncherero ni tukatinjo kurumaige gae bina korire kubwatikana no bwigiriri bwa baremavu omugano no korete nole Google ne tukana ruona atira nyasa ndange nole Google ko yes nole Google no Google boni kana boko nyayi maranga korire nole Ndizi TV yes inde buna bono Ndizi TV ni ma tenge karon inde Ndizi TV tayari na sore Google no akor maga chi activity na kore inde ku meaninga kworokinga ngaki tugwenete kwegererana asa abantu bagwata bole na bali ba guti gutwara bole magakora bole mambuli imbora ate no manya imbo endere to koraki imbo endere to koboro ndagete bono okurire second sarasini iga okurire ngana yawo yo mweri egere tokoro muroberi wiri kuri arero bono ikonda atebo muraria omwana sagini kekwara rere gepinde kiarenge specially meant for sagini lakini rende mangana machiriande igona ari goteba nga omwana uria Nyasaye nabwate gange kere binde byara gokorekana bone gotugwira na ke kanisa Nyasaye no aringi ndere na maite kiakorekanite igona ari osabanga omwana uria Nyasaye nabwate ekegu kiaye gochimoto omwana uria na ero rabe oyo mubwa baraye samatuka mambi gekora muroche buna bono murario mintaiga no mo igabwate bare mubwo gotarora lakini no ara na hande bona bako nyanga ngokorare binge kubwana na bande igona no omwana uria ona gosaba ibuli baye pamwe embrace gose bamuitabe bamwanjirana na banjirana situation muna ya change no mwana na rakini gwaso wanjirana noko kogenda kwana na abantu bale na roche moraria riria ya pombe ya tegete 1998 mbale ba pofugete mbaro we pride lakini mbaro no bugima banjiranire and this moving on igona kinara usabanga ntomorora tuchake ko munyinyera na komokora kene gyose lakini na usabanga society toteme kurinda ibintu bine bikolekana umuntu murocho guchikurigeria senjera bune twamutanga bwango toika komokemera. Asante maranga tigankuganirie Christmas yekiya mutuga iga nande nkuganirie omwaka omuya gitogo chiko chako murobirito nande omwaka onde kira turagotake me Ndizi TV ngwante binga eno tole ntocho toso kora program chinyinge tigatogote binga asante so gwancha gocha lakini okogenda nkwaniri mwaona kibona mwawana ya mwane gakoro kumwane okay
mwana aguru kumwana na abana bande baro kwa bana aso murarire ito kongengirane esuku kuna lingo cha goje ito kende sivi ngaro leto badamuina utako ndora no ebisa bibere ga jiko abana aya mbaron korera bali mya muno mwancho murigereria kwa bere korigeretie omurore korokunga obolema asobogima imeandize TV obwansu bwomogosi twarenge na maranga sangara omurobeli olenge obeneke gima asengencho ye kesi kyo mwana olio chire kumanyekana muna baby sagini kuruga ali kuruma ngenyi marani kitutu cha North onyara ko bakorerwe bitage na mwanya bantu automatic sengo tumeka barama ngo mwancho murigereria libaga lya bonsi bali bane kyanga omurobeli yogo chira senchere ndonge gochakira sense meria ye chibitoro chega buchinkino no kuna boigo amaliogi agosana no kabia oyo minto lisase Abigail gichana ogokwana ko imanyererio noyo minto Joshua Auta libaga lya bonsi abwo nche no muralio brother power Jared Wilberforce tumirane ebiro binde twara exoko kwengiya no mwakomo ya bwo morembe biyamona